Ndithe tha kaloku. Masihambe, jwarha, into yaziyo kulala. Baloku uhlutha utyila isonka. Lale mini. Sihambe siyogawula ke kulibele kulala. Idla ngobila ebunzelayo. Masihambe siyogawula tata. Masihambe. Masihambe siyosebenza. Jwarha, uyathetha ungqayimbane. Jwarha, Eh? inyawo phambi kwelinye, izithende emva. Sambe. Iphethwe masa. Ke ngoku mama uzovala indlu. Hamba nosihamba. Ulapho nje jwarha, vala indlu le. Tyhini, caba sekunzima novala indlu le. Yena sithinzile kani ndiphatha kanje. Kuyasetyenzwa, kuyasetyenzwa. Uthe upapa kasasitoti. Naye lo Eskom usenzele yakhe into ngoku. Kanti uEskom. Oko umbane uyamthatha. Tata, Eh? ndinomfazi mna. Owam umfazi umdala. Eh? Ndinomfazi mna, owam umfazi umdala. Kanjani umncinci kangaka okwathini? Uthi uthina Nqayimbane? Mna ndinomfazi mna, owam umfazi umdala. Eh? Mna kundilobelele yena tata. Ukhuphe inkomo eyi-1 per plant. Uthina Nqayimbane? Baby. Eh? Uthi baby? Ewe. Uthi wathi baby kum. Inzima kwethini le nto ithetha. Eh? Akanyanga baninzi. Eh? Baninzi. Uthina Nqayimbane? Baninzi abafazi bam. Ani nawe tata wena ubunomfazi omnye ngathi yizoli. Kanti Nqayimbane uyaqoma ngumntana phofu? Hayi, awuziqondi wena uba unomfazi. Ndinomfazi odinozinzile. Umncinci Nqayimbane funeka ufunde kuqala. Ha, umngakanani unozinzile kunawe? Nqayimbane awunokwazi uba nomfazi umncinci kangaka mani. Hayi mama kutheni wakhalaza kangaka? Mama kutheni wakhalaza kangaka? Ingathi ungozi yazo siya kwatata uRhadebe. Nade nandikhaba, nandikhupha endlini. Uthina Ngqayimbane? Ukuthi ndithini yayazi? Nozinzile. Hamba jwarha, hamba, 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 khawuleza. Ndanditheni Nozinzile ngohamba ubhanqe Nozinzile. Nqayimbane Nqayimbane. Nqayimbane. Vala umlomo, vala umlomo. Thatha ingathi unempempe Ngqayimbane. Hayi, inoba nguwe lo. Oh, uyakhawuleza xa uthi Rhadebe. Njengoba ndikuxoxa xa ndisithi ndiphakela ukutya nje. Hayi mani. Nozinzile fane ndikwalala ndikulahlile wena. Tag man. Awuthezi nje wena jwarha. Ufuna yonke into yenziwe ndim. Tag nyezi ntoni? Tata, umthimni lo. Ombi wathini? Lowa. Oh, ngumlungu mabele mntanam lowa. Kuthe ndiyabona amabele. Khona umthi uyakwazi ukhumsha. Khona umthi uyakwazi ukhumsha. Kaloku ngumthi nje Nqayimbana. Ndiyazela phi uba wakuthela uzulu kuthiwa ngumlungu mabele. Khawuhambe, hambe. Uyamazi uthi ngumlungu mabele kaloku. Sawuxelelwe ngabantu abaya- Kusenza yena pha kwanonasila najwarha. Nananku ehleli pha. Yabona yena uyabasa, uyacaca uba unomyeni. U-Eskom. Intaka nantsi. Hayi ibetsha leyo. Hey Nqayimbane. Oh madoda umntana. Ibethile tata. Irayithi yitye. Yintoni kwathini wanaba? Hayi, ndiyazityekela mna. Oh. Oh, ha-a, jwarha, jwarha. Khawucande apho emthini. Azikho ezi nkuni. Hayi, azikho nto yaba. Khwela emthini, jwarha. Ikhwele mfazi, cha ndixakwe kusaka. Mandikubone. Uya lo mfazi. Akubi. Iyasebenza indoda kanonasile pha. Eh? Iyasebenza. Iyagawula. Njengoba wena ulithaxalala nje jwarha. Eh wena si. Into yaziyo kulala apha emini. Mama, Yho! nangu utata uvela intaka. Hayi mama. Betha intaka le Ngqayimbane, betha intaka. Ndibethe mama. Bethe, bethe Ngqayimbane, bethe. Tata ndibethe. Ewe mayibetha. Nantsa. Jwarha, yintoni ngoku? Yo, hayi. Azenzile. Yintoni jwarha? Oh! Undibethe kutata, aqaqamba. Oh, hayi. Uyibethe yonke. Uyiphethe yonke. Ndigqibile tata nje. Hayi mani. Jorha, yima, ndibona kahle ngathi uphantsi nje. Hayi unyana ubethe yonke. Jorha, ndifuna iinkuni mna. Hayi masigoduke mfana. Hayi Jorha, soze. Othenga ipalafini. Yho hayi noyimela. Iyaqhuma laa flame ke Jorha. Iyaqhuma laa flame. Hey mani. Eh? Ndiyibethile kaloku yasuka mfundi. Yho. Hayi. Yho. Ndiyibethile. Jorha, ucebisa ntoni ngezi nkuni? Sigoduke nosinzile. Ucebisa ntoni ngezi nkuni, Jorha? Sigoduke norayini lelincinci. Hayi. Sihambeni. Sothenga ipalafini. Iflame iyaqhuma Jorha. Ah, masihambe nozinzile, masihambe. Oh. Yho. Bethe yona. Yintoni Jorha, intoni? Bethe yona. Ubethwa ngumntana.